Xatirê gelê diyarî mar Misirê tava. Dikene diyarî rêz û silav. Diyarî Amarez Can, Serxoda Bepşahman Mehmet. Salmını gene diyar rêz û silav. Ya ya.